Challenge 19e siècle, 12e jour. Aujourd'hui c'est un jour un peu spécial parce que je veux vous parler d'Elizabeth Barrett Browning. Elizabeth Barrett Browning, c'est une grande poète de l'époque victorienne. C'était la femme de Robert Browning, un autre immense poète que j'aime beaucoup et dont peut-être je parlerai d'ici le 31 octobre. La raison pour laquelle je veux vous parler d'Elizabeth Barrett Browning, c'est qu'elle est l'auteur, selon moi, d'une des plus belles séries de sonnets de la langue anglaise, les Sonnets from the Portuguese. C'est une série de 44 sonnets, et juste pour vous montrer ça, là c'est dans l'édition très bon marché Dover Thrift, je crois que ça va coûter 2 €, quelque chose comme ça, et pour vous dire qu'il s'agit d'une œuvre à la fois immense et mince, en quelque sorte. Il s'agit d'une série de 44 sonnets. Dans cette édition, ça commence à la page 24 et ça s'arrête à la page 42. D'ailleurs, dans cette édition, vous trouverez, si vous l'achetez, un des poèmes les plus connus, pour une très bonne mauvaise raison, un des poèmes les plus connus d'Elizabeth Barrett Browning, c'est le poème qu'elle avait écrit à son chien Flush. Et Flush, c'est aussi le titre, d'un des livres de Virginia Woolf, puisque Virginia Woolf a écrit une biographie de Flush, le chien des Browning, ce qui a été l'occasion pour elle, évidemment, de parler de la relation très particulière, de la relation conjugale entre Elizabeth Browning et de Robert Browning. Bien, on ne va pas parler de ça maintenant. J'ai choisi de vous lire le 11e des 44 sonnets. Alors, je n'ai pas ni le temps, ni réellement l'envie actuellement, maintenant, de vous faire tout un cours sur les sonnets portugais, les Sonnets from the Portuguese, mais il faut savoir que du point de vue de la forme sonnée, il s'agit d'une séquence extrêmement importante parce que les expérimentations formelles d'Elizabeth Barrett Browning dans ces 44 sonnets sont très intéressantes. Alors, entre autres, je veux juste signaler la forme de rime qu'elle avait choisie, qui mêle deux types de formes différentes. Grosso modo, elle utilise le format classique des deux quatrains de rime embrassées avec la même rime répétée, ABBA, ABBA, mais ensuite au niveau des tercets, ou plus exactement du sisin, elle choisit une alternance stricte CD, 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 donc il n'y a que 4 rimes par poème. Et puis l'autre caractéristique formelle, on va dire récurrente de ces sonnets, ça n'est pas systématique mais récurrente, c'est l'enjambement entre le 8-1 et le 6-1. Ça évidemment c'est une rupture très forte avec le modèle pétrarchiste, puisque dans la plupart des sonnets classiques, il y a au contraire une rupture très nette entre les deux quatrains et les deux tercets. Et bien, dans les Sonnets from the Portuguese, Elizabeth Barrett Browning choisit très souvent de faire un enjambement entre le vers 8 et le vers 9. Je lis le 11e des Sonnets from the Portuguese et je vous en proposerai ensuite 4 traductions. Je sais que je possédais une 5e traduction des sonnets portugais et je ne sais pas où elle est. And therefore, if to love can be desert, I am not all unworthy. Cheeks as pale as these you see, and trembling knees that fail to bear the burden of a heavy heart, this weary minstrel life that once was girt to climb by harness, and can scarce avail to pipe now against the valley nightingale a melancholy music. Why advert to these things? O beloved, it is plain I am not of thy worth nor for thy place, and yet because I love thee, I obtain from that same love this vindicating grace to live on still in love, and yet in vain, to bless thee, yet renounce thee to thy face. Et comme je vous le disais, je possède vraiment sous forme de livre, pas sur le web, 4 traductions de ces sonnets. J'avais enseigné un cours il y a assez longtemps, un séminaire de master sur ces sonnets d'ailleurs, et celui-là, il est en morceaux. Il faudrait que je connaisse quelqu'un qui sait relier les livres. Je me demande si Azélie Fayol, un grain de lettres, ne fait pas ça. Il faudrait que je la soudoie, je ne sais pas. 11e sonnet portugais dans cette traduction de 1885, Charles Desguerrois. Si donc savoir aimer nous peut être imputé, je ne suis pas indigne en tout. Ce front si pâle que tu vois, ces genoux dont la force inégale porte mal mon cœur lourd en sa débilité, ce cœur vers les sommets autrefois emporté et qui ne lutte plus de sa voix, presque en râle qu'avec le rossignol, chant facile qu'exhale le vallon, tout se peut, par toi, mais donc compté. Il est clair, bien-aimé, que je ne suis pas digne
de toi, du lieu trop haut d'où tu m'avais fait signe. Pourtant, puisque je t'aime, et pour cela j'obtiens de l'amour même un don, et ce don, cette grâce, c'est de t'aimer en vain, et mes yeux dans les tiens, de te bénir de voix, te disant non en face. Je ne commente pas chaque traduction, parce que ça prendrait des heures, mais sur la forme, en fait, Charles Desguerrois choisit de rétablir un système traditionnel avec une forme CC-DE-DE. Et puis aussi, c'est très lointain pour certains éléments, et notamment la fin du poème est traduite de manière extrêmement lointaine. Pourquoi? Parce que vous l'avez entendu, il respecte le schéma des rimes, il respecte la structure et il traduit en alexandrin. Autre traduction en alexandrin, mais très différente, traduction d'André Mauroy. Et oui, il a traduit les poèmes de Elizabeth Barrett Browning. C'est une traduction, je crois, de 1946. Et dans cette édition, d'ailleurs, il y a le texte anglais en regard du texte français, ce qui n'est pas le cas dans celle de Desguerrois. C'est pourquoi, si le fait d'aimer est un mérite, je ne suis pas vraiment indigne. La pâleur de mes joues décharnées, le poids trop lourd d'un cœur, sous lequel le genou tremble, fléchit, hésite, cette voix qui, croyant sa force sans limite, voulait sur les hauts lieux chanter un chant vainqueur et qui, dans les vallons, au rossignol moqueur murmure sa complainte. Il faut que l'on évite ces sujets. C'est aujourd'hui chose bien enseignée par les faits que je ne suis pas de ta lignée. Mais parce que je t'aime, ô bien-aimé, j'obtiens du même amour la grâce purificatrice de vivre en cet amour tout en le sachant vain, de t'adorer et d'accepter le sacrifice. Et André Mauroy, comme Desguerrois d'ailleurs, compose un sonnet beaucoup plus classiquement pétrarchiste, mais en revanche, il respecte l'enjambement du vers 8 au vers 9. Après, pour le reste, il y a à prendre et à laisser dans cette traduction. Deux autres traductions, beaucoup plus récentes, dans l'édition bilingue de NRF Poésie, la traduction de Lorraine Jungelson, qui traduit sans rime, donc du coup peut rester plus proche du sens. Et donc si c'est un mérite d'aimer, je ne suis point indigne. Ces joues si pâles que tu vois et ces genoux tremblants qui manquent à porter le poids d'un cœur lourd, cette vilasse de poète qui jadis voulut gravir la Hornos et ne peut aujourd'hui siffler face au rossignol. Qu'une musique mélancolique, pourquoi évoquer cela? Aimer, il est clair que je n'ai ni ta valeur ni ton rang, et pourtant, parce que je t'aime, j'obtiens de cet amour cette grâce vengeresse. De t'aimer toujours, mais en vain pourtant, de t'adorer, mais de renoncer à toi. Et elle traduit même pas tout le temps en décasyllabes, alors ça n'est pas rimé, mais il n'y a pas non plus de vers réguliers, c'est principalement des décasyllabes et des endécasyllabes. C'est un peu étrange quand même comme traduction, mais il est vrai que pour le sens, elle est nettement plus proche. Et enfin, dernière traduction, celle-ci je crois de 2009, et c'est la traduction de Claire Malroux, qui je crois est aussi une grande traductrice de Dickinson. Et donc, si ce peut-être mérite que d'aimer, je ne suis pas indigne en tout. Ces joues, si pâles que tu vois, ces genoux tremblants, qui cèdent sous le poids d'un cœur lourd, cette vilasse de ménestrel jadis armée pour gravir la Horne, et qui ose à peine aujourd'hui siffler face au rossignol du Val un air mélancolique. Pourquoi revenir sur ces choses? Ô mon aimé, il est clair que je n'ai pas ta valeur ni ton rang, et pourtant parce que je t'aime, j'obtiens de ce même amour cette grâce justifiante, vivre sans cesser d'aimer et pourtant en vain, te bénir, mais renoncer à toi, ouvertement. Voici donc pour 4 traductions, de 1885 à 2009, des sonnets du portugais, des sonnets portugais, sonnets from the Portuguese, c'est vrai que c'est sonnet traduit du portugais, ce qui est faux, hein, elle a fait semblant d'avoir traduit ou d'avoir adapté ce texte, cet ensemble de sonnets très important d'Elizabeth Barrett Browning, et ça date des années 1840, hein, ça a été publié en 1850, mais elle les avait écrits presque 10 ans plus tôt. Voilà, Sonnets from the Portuguese, Elizabeth Barrett Browning, c'était le 12e épisode